Praise the Lord, Hallelujah. Kristoni takok tay bukuk song. Padi sentini kaito ni kokno diawi nalai nai. 1 Corinthians chapter 3 bachan 7. Oro kainai sa bai tuilunai sa ke mungsa boya bufang torunai kaitor se soy. Amen. Kainai sa bai tuilunai sa aro mungsa boya ang bufang no torunai kaitor se soy ni sao. So ani Kristoni takok tay bukuk song. Sengo sengsaro jotono kainai sabai teilinai haise. Tabuk sung wansugui nena nango ang bo position tong. Ang nai tongai joto taku bukurok noro bo position tong wansugui nena nango. Kaitoni buskango o sengsani buskango ya. Kaitoni buskango sung bo position tong. Chung sini motha ni kok sakat sini motha wo tongo secretary ni tongo, president ni tongo, treasurer ni tongo, vice president, vice secretary ni chung nugo. So, zoro nugo chung am mothani tuifang rok jorawo borok ni a position not to yi borok ni a leadership not to yi tor leadership no belaikno torjago. So belaikna torjagai borok ni buskango borom manani muchungo main borom manani muchungo borok by respect rejaknani muchungo borok by yafa khrobjak nani muchungo chungtini chini leaders rokno omo hainugo chini motharogo. So muito naragdi alam bago hai nei sijagbo tongo Rom chapter 13 verse 1 oro hai nei sijak tongo a sungsaro joto chongjak mani abo babakno kaitor chongmani no kaitor sainamani no tabuk nung je mothani je leader manmani aba secretary aba president aba treasurer omo bebak no kaitor chongmani no. So tabu kaitor no chongai na kha khoroksa leader ngai bini mothano naikini khainani bagi tabuk jodi nung nini all leadership no tui torjak khangangke nung muitu naragi atini ni kokno tuilinai bai kainai sa abo mungsa boya tuilinai bai kainai sa abo mungsa boya bebak yafang ni kotorle kaitor se. So be humble. Asuk sakno ta torjak di konyane indi kaitoni buskango. Hageseneng kubui kaitor bai chongjak khoroksa leader kaham ngi manai hayang gangke neng leader kaham ngi manglak. So ani Kristoni takuk tai bukuruk tini chini mothao mahini tini kaisa problem ngi tongo chini mothani tipang rokno tui mothani leader rokno tui. Je leader kaham ka ba motha naithoka circle naithoka parish naithoka je jaga leader hamyang gang ka jaka divide kak laima kha hamyang laima joli laima nasle laima tai kabang ma poito khainai bororok nok tharok phaya omhai rok tini chungnugui tongo. So ani khazani leaders rok ang tini norok no okok tuntunani muchungo sak konyane indi nung je tabuk a leadership tongmani abo nung osungsani leadership hai respect manani ta muchungdi kaito nono chongai na kha tabu nung ringjak borok haike ma tongnai nini samung obono konyane ke kaito ni a samung no khainani abo nini samung kaito nono chongkha tabuk nini samung obo kaito ni muchung mati ke a samung no khainan pian nung judi sakno torjak khanga ngake a kaito ni a mission bebak no fail ngai nini dartai judi nung kaito ni a mission no fail klaika kaitor bai nung salsa bus thumjak nai kaito nono sengnai ang nono barzar ka amothna naikini khainani bagai amothani borok tini biang thangka jodi nini a mistake by jodi motha dera khangangke kaito nono bustumnai. So ani Kristoni leaders rok ang tini norok no okok tuntunani muchungo sak konyane ingdi Jesus samani kokno muito khlai di ani thani kotorong nai muchungnai borok bo buini seleng mangnai chuchung kaitorni buskango chongjak borok ngangangki chung sakno konyane chak chikon hegesi ma tongnai main boro manan bagi motho samukta khaidi respect manani bagi mothani leaders ta andi heke a mission tini bai thangnai a motha tini bai thangnai to tini kebang motha bai tongma bunugo. So ani Kristoni ta khok tai bukro Jesus saka ani samung khainai borok bo sakno chikon nanangai kainai sabai tuilunai sa mungsa boya
bufang toronai kaitor si joto ni se kotor kaitor si borom rezak nango kaitor si respect rezak nango nini a samung bai glorify nai kaito ni mung se nganango nini mung ya nung yapa krop jak kanga ke o sungsaro moito narakdi nini a samung abo kaitor ni se credit thana nango nini ya so ni kristo ni takok tei bukogro ambagi faidi chung elambak ni kok samahai sakno kone ne nglene chung leaders rok sakno kone ne ngai kaito ni a samung no chung kaham ke khlalewanam so samajagao jodi chayarok tongkha ang norong thene nakarma sono but ang amono sanam chungo be humble sak kone ne ke tongdi mothawa asak main borom manani ta muchungdi tani bagi nge abo kaito ni mothase abuni bagi nung bini seleng se nung bobai chongjak leaders se abuni bagi nung sak kone ne ke sakno chikon ke nung bini samung no mak khaine jeno bini mung tebo chung sasa ang na tei kaitor norok jotono hamari khlaithong amen